Yo bafana bami, isize yahlangana no bashana bami, kodilika indoda iphethe imigodla, ngikhona kulo mkhakha wami. Umntakabani lo sekathi udophe iqhatha nami, ngiphethe iflow, irhyme, ipunch, okuyithako zokukakapani. Ye wena, ubani owathi rap so feket? I'm still on top, you niggas doing most in rap imfeket. Ngisekele i-hip hop iphethe umrap blind, umzekelo ngibadlisele ogageni ogolozayo uzwa ngesigameko. Damn, get back, ngushaya zonke insizwa mayihlangene, siza nje ubaleke, ngivatha nqobe mjida mayiqhathele, mixa nejangele uthola induku uswazo lukufanele. Zwana-ke ngikutshela ufithi kithi impalo nje simeme yithi izinja ezithi my spits are still ziyalida ifeel kwanike limithi izinga since fazile isikha ibizwa iy'nkinga ey'fika nifika ukushisa inizi kwanina imiss makuliwa real kuyafiwa ithintwa mjida quit mayifika ngithi insizwa shifta sila. The thing is you can fit la izwa. Sekuchaphula ufelebo, ngipha indlebe, ngi-accurate ba ngiphaqeza ipistili, ngidonsa itrigger, kuqhume kuthi ba ngiphula insimbi sasejele ntwana mangihlakazi ba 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 ngiyaqeda ngabo nanje ba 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 manirephe nabhibhidla ngeliriki nginqinsizwa uvele muphikisa sike sixoxe njengensizwa hadi ngiphethe isinji ngingimusta namazinyo lokhu ngishaye eceleni njenge-strike sketchipali ngumlilo webignas ungangilokuthi ngobuzosha ibhomba ecushe kubhekle mangiqhuma amarepha sofa namaflows anamandla ginqa nomkhumbi kanowa nasempini ngihamba ngedwa hanginandaba nozakithi mangishumayela kwivesi ngisuke ngikhiqiza ihithi kangizeli ngobuso ungathola impama nopithi sebengifanise nomkhubu ngoba ngitshe komgijima emayikhini bafana nomthobo weflow mase nguvula guleza amaxoku bafana bancane mangirelease ivesi sengishiya netrauma. Fika ngikhoza isiphithiphithi, you won't believe it. Ngifitha ngithi ngiphusha ibhizinisi, I'm raw with the lyrics, ngishona ngikhilini ngibhosa mfana kithi ngishona kubona ngijika ongcono ngishona empini ngisoja ngikhera intima ngihleka ngiveza insina nifale nje ithini ngiyeke ukunivulela igap ngathi umuntu oveza isini and ngiyabulala no ngivirus engenavaccine ever since ngayiqala i-rap, it's easy nale genge esanda kuvuka uthola isibalela amagama sikhahlela konsala sifuna esicefe sihlahlela ngempama sidlela abashana silezi nje igaqela amaqanda gaqeka ke ntwana ungazobhayizele kudala sayiqala qaphela ke kuqala uqhathwe nengcwele amaqhawa wena mfits lyrical ngikakapani ngizokubaqaza kwi-rap game ngibamba ichaza uzale beef ngisike iqhaza wena urap into edidisela engathi kushawa isiqatha emvusession isela sangu kuzodlala nokuhlohlana ngomqondo phansi shogazi ngithela uswazi phela ngifuna ukwazi banophethe igazi idolo phansi mase kufika ihansi engaqhuma inhlansi mawusengokwathi bhubhisa bonke laba bathi bangibeka phansi nange-uppercut abangazi abangithatha uchance bangithatha isikhathi ngizobasesa fast awusosha lami la sosha yami lesefafana ngomqondo factor ngithi what's up, this is my time, angene iphatha ngibonge iphatha ngifithi right now, check it right now. Hey, lalela-ke uvele uthule mozongikhatha nalama rapha bhejaya sabhala kancane ngemini kancane eceleni kancane ivese umgogotele futhi nemaqale nginyonyozele ngibohozele wena ufane beat the boss ngivele ngihleke ngigcwalisele olayini isithalavana ungaze ufunge kubanje imali yeqolo hlephula nje qoba ibhifa amaqatha ngiyaqoba ngiyaloba ngiyajoba uzama ukuphakama ngiyakroba ngiyabona bebola bezincoma bezenza amabhoza who's better than ever badume kuclever when it comes to mic intwana ziyaxega gobawo no rapper I rather diss them all futhi ufike wenza ingoma namashit afike ngale bese ngiyela fuck them yilo lonke lokuqabo lenza isiphithiphithi alishuka sibongo likhulunywe kabi lidise thina sisaka liyasho 17 angikho lapho this is cypher kumele ube tougher otherwise uzafa. Yeah, ngenile phakathi safe siphathela amarepha khona eningi ngishisa ugwayi bafana bami ngiyadepha mina ngifuna uzibiza ungiphetha ngimnika ipeni nephepha mina ngizofika sengithetha angathi umuntu nje sengithetha ngathi kuzogcina sengiphetha mina nginaso isikhathi impela ngihlale ngibhala ngonkotsholo ngikhipha amagama agwazayo kungumxhaka kusondela bakushoda inyanga ezonke lapha ngikaze ngikwazi lobelapha ngifuna ophansi ngifuna apha kade kukhulunywa kakhulu manje ngenile bathini anginabani anginaphathini njengosathane emkhathini namarepha asesikhathini lana ngidisile hadi ngivele nje nama ngwadingi kumele ngibafake esikoleni ukuze babala amagama mina umxhaka ngiyamnabisa ulwazi ngicela nimtsheleni yeke ukushayela eceleni izinto zami emnyatheleni umuntu ongazi umatheleni njengomrepho ohlala ebala umuntu obala ama-flowers ochitha isikhathi ama-hours ususa ihanse ne-powers awazi wegazi ngingwazi mongazi ungumfazi nginolwazi kongazi amabhasi yazi plazi bama ngifaka idazini. Autonomic.